Ongsa ngada wando vati mongkham de piala. Nanga yuda mejta no mongotso dang All India Radio Kohima chin ada lo than lang chi penga dala. Nchang zongana iwon yis chang thangchang bai zong na khaweng ada owang sai thana pvchang. New India Literacy Program nang kabona nzataro mongom hawe. Ekai yan LC eran thiu lo nzan she pivu zongana kyung crore mongo kokai kiki liam. Dimapur, Chümoukedima Niuland District kabo pharmacy moji mono yemphe hang top lo CCTV camera choro mo tsanga yuta lo shengai ki varam tale do Dimapur Commissioner of Police na haza chi tukcho. OC Pando na Aadhaar do shenga da link yuta chi ekhembai ki eten choro thamrona dang vaitaka. Ithen chang che tsangan zadauka. Ronsa zungon chok Rajya Sabha lo Minister of State for Education Annapurna Devi na eran zangin eran yiki kin zadau chi ephanyin na yansaro na New India Literacy Program zongona crore 581 nzo 2022-23 lona nzo 2026-27 nang tiying nandang nzan she pita nzataro mongo namhawe. Changchi eran thiwo se khathiw shangshilo nzan she pivu zongona methaki kiki lia hochi ephanyina mobile app shi theta li kiki state ose union territories top lo oya meta top lo oki oki na we kiki omyang changchi eran tawo zongona methaki kiki nzatacho. Nchu Dimapur Commissioner of Police Kevithuto Sophie na nzidao chi ephanyina aza CrPC lo section 233, Drugs and Cosmetic Act 2014 lo rules 65 lo eranyi lio chi ephanyina Dimapur, Chümoukedima Niuland District shangshilo mojo mono yemphe pharmacy top lo CCTV camera changchi choro yuta lo shengar mi vada le do aza piracho. Ochang na hoton lia sana ho changchi eza pivu zongona ha methakin zitacho. CCTV camera evao changchi yuta yuta lo cho District Drug Controller and Child Welfare Police Officer changchi na zeta votao ose mena shuta votao zongona ha methaki kin zitataka. Tsenkha APO se mekana taxpayer chang zongona yuta ekhembai kiki ochang na PAN do na Aadhaar changchi shengai kiki link chuen vadang chona ho changchi yuta pivu zongona yuta ekhembai kiki eten choro thamrona dang shenchiki vaitaka. Central Board of Direct Tax, CBDT na nzidao chi ephanyina cho nang choro mo tsangalo na pengke ochang na do shenge mvada sana ochorang APO refund changchi mbi lamu zongona ho changchi methaki nzitaso osi ho yuta shi yaksa solo ochang na shang PAN do na Aadhaar changchi shenga hanga sana ho chang cho thang mo tsanga khia li kiki yuta zungon thamro yuta lo changchi shenga yo zongona ha methaki nzitacho. Nju Zunheboto lo District Program Officer, DPO Social Welfare Poshan na Poshan Pakhawada mingona suyan thungwena merangda khitacho. Shilo langone ramochi EAC Zunheboto Molingbing Phom na chocho. Merangda chi District Coordinator Zunheboto Mukaloki Awomi na nzidao chi ephanya cho oten ede na chonyi zodawa mo shangshi chi nungoro zongona cho helemoto chi ni nushonor osi nthen osi onde etho oshi shangshak zongona nzan shi piala to nzitacho. DPO Zunheboto Ponathang Ngullie na EAC, OC hochilo eroi top tingi eloncho osi monso ha piracho. Tsuyan chilo ovungo chi New Colony chi na khicho. Enyo to cho DC Hills yangko. Ethamo to cho North Point to chi na merangda chilo hangracho. Nagaland Disaster Management Authority, NSDMA na nzidao chi ephanya cho hopta tsa to ko shilo cho erekho sha cho mekana mbungve mu zongona tsenche kiki nzidala. Nchingina pengai kiki ephi choro mezhi nandang cho emhenchi na khamzha mekana mbungve na erekho sha cho vu zongona shangji tsenche nzitacho. Opvu tsua District Peren, Dimapur, Kohima, Tseminyu, Tuensang, Wokha, Mokokchung, Mon, Lunglei to shangshilo erekho sha cho zongona tsenche ki nzitataka. Etsekelem temperature shicho Celsius degree 8 lona Celsius degree 30 nandang shilo vamvu. Okhochung top na shilo ndang shon tavu zongona DDMA authority yakcha shichi nzidala. HSLC done HSSLC lo ochang pisi eva mo chang ha then ha li kiki nzo 2023-24 lo ochang na academic session zongona diploma course polytechnic lo mingera hanga sana ho changchi choro tsa to ko ephi choro mo tsanga lona 25 nandang online lona onyingera dau zongona Nagaland Director of Technical Education yakcha shichi nzidala. Ithen shang cho All India Radio Kohima lona nde piala. Nde na nanga ithen zawa mo shi elani to ha News on AIR app na YouTube channel AIR News Kohima to chilo na elani ngalang kokwa. Lok Sabha lo nju Railway Minister Ashwini Vaishnaw na nzidao chi ephanyina cho yansaro na Amrit Bharat Station Scheme nang kapona railway station 531 lo etsukai kiki hyang lo station changchi mhongka tsaka rangka lo tsingreu zongona methaki kiki nzitacho. Opvu tsua shang lo pyophe nyung phen o mhom osi Wi-Fi shangchi olan olan vai yu zongona methaki ki nzitacho. Ede nanga lo tha yithen pita mezhi taro monglo pita va mo chi emung tsa toko ephi choro enyilo na pengkai cho yuta chi tungphi kiki mezhi miki monglo na mezhi tinya mongo minute 30 tsugo na etso tsugo na shi tungphio chiang chi nde topu nde hi janala. India Unified Payment Interface UPI na methako chi ephanyi na choro tsa toko chi na ephi choro mo tsangalo na pengkai kiki Chenchoi Merchant topu na ekha othang nyi piu tsugo na shi chi methaki insi dasho. National Payment Corporation of India, NPCI na nsi dao chi ephanyi na cho ekha shangchi yaksha ocha eshi jang chingi nthingi oman jang chi chingi mekana rangkai tiyen dale to shi chi aza nsi dukcho. Department of Youth Resource and Sports na advisor ethan S Khesunyo Yimkham chi elonchwa nang nshami ki khidacho. Elonchwa yi chi Commissioner Secretary Wepazo Kenye na nsana esopvi ethan shi kapo na department chi mhungkala na osen nzotsui ki ilhi chota wowo tsugo na eyilo ala to ombo na phiocho. Advisor Khesunyo na department chang topu ntiki elhi tsui osi chilo evan topu na nzotsui ki mianda elhi chota osi department chi mhungka tsugo na elhi chota wowo tsugo na ombo na nchonga nzi dukcho. Okhao chwa advisor na approach road ethan Assam Rifle Camp chilo na IG Stadium Kohima na tang singri liu chang chi nthocheta pengkai cho. Department of Information Technology and Communication na nchu advisor ITC Economic and Statistic Setokhronyo Nzo thida sanda khitacho. Tungon shilo Director IT&C Tongtilingba Longkumer na advisor chi elonchwa ompo esopvik bo pana department chi mhungkala na osa shenda kota mhunda yi tsugo na eyilo ala to ombo na nzi dukcho. Elani advisor chang chi na advice officer osa staff topu ntiki hekyorung pidali ki ilhi chota wo tsugo na ombo na choncha nzi dukcho. Doyang Hydro Station chilo, ngon chang chilo, eva mo chang, osa chang chilo, vanga kiki eva mo chang chilo. Tethi emhogalam yathang kutili kiki chan choi kiki van tau sana, osa mekana kutili ntang shon tau sana, ho chi tsugo na, echui si ze tau tsugo na, mock drill khidacho. Shilo State Disaster Response Force, SDRF wokha, NEEPCO to shangshi na, nzo tsui ki nga zo tsungon chok mock drill tsui ki ze tau shangshi chi Hydro lo eva mo chang, elhi tsui eva mo chang, VK School lo pangnoi osi ekhai chang, CISF personnel eva mo chang, LOUT DHP lo eva mo chang, oyang mongkon chang eva mo chang chi topu nzo tsui ki thangshi shi chi khidacho. Thangshi pida eva mo shangshi chi Home Guard osi Civil Defence, SDRF wokha lo na honde nshu 30 na oro shangshi chi echui si kiki ntang shon thunge na echidacho. Khuranga shi yuwono cho. Nching ovung oto NEDCT na Interstate Friendship Tournament Senior Men's Limited Over Cricket Match nchu chi pengkao chilo, khuro vungo khuro tao chilo, Nagaland Cricket Stadium chilo, khuro tao chilo, Nagaland na Mizoram chi choti shecho. Inyi oto chi cho Sovima Cricket Ground chilo na khuro tao chi Meghalaya na Arunachal Pradesh chi choti shedacho. Choro tsatuko ephi choro mo tsangalo na pengkai ki Nagpur, Maharashtra lo, yincho 33 oto National Men and Women Sepak Takraw Championship khidasa eva mo chilo Nagaland na ha obo khur tao tsugo na shi chi methaki ki nzida taka. Epoi chang chi ki sose evo tsugo na coach cho Holishe Krio to na K Joy Kumar to na shangchi sose vo. Elelo cho Pelenyo Nikha to na team manager Aren Toshi to chiang na sose vo tao tsugo na methaki ki nzida cho. Elani henopu chang inchon tsalan tao ka. New India Literacy Program nang kapona, nzi tarom ngom hawe, eran thiu osi kha thiu lo nzan shi epivu tsugo na, 9 crore 5 kokai kheki lia. Dimapur, Chumukedima, Niuland District kapo, pharmacy mojimono yemphen topu lo CCTV camera chang chi choro yuta lo, shengaram dale to Dimapur Commissioner of Police na aza chi dukcho. OC Pan to na, Aadhaar shengada yuta chang chi, khempai kiki, eten choro 30 nantang shi chi vai taka. Nching tsugo na, yivon yisi ha hochi nantang. Enanga cho, yen tso vo na, okhem hon tenyi lio chang chi shukwe nga dao. Ovung olo cho, tena osi longshia to tenyi lio chi shukwe nga dao.